Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na Beku. Esaki ta bo programa di historia, programa di kultura i di naturalesa. Nos ta ei tur djasabra mainta. Anto e djasabra mainta aki tambe, meskos ku tur otro, nos tin un invitado huntu ku nos. Anto nos lo bai kombersá i ya, oyente ta ei. Nos lo skucha seka oyente tambe, pasobra ta p'esei nos tene e programa. Nos tin e programa mainta asina aki pa wak ta kuantu hende ta lantá, pasobra hopi biaha nan ta bisa nan ta skucha be ku den kama. Awor nos aki si ta lanta tempran, pero nos ta aki na mòru. Bon dia Boris. Boris, Boris, promé ku mi ta lubidá, konta ku Feliciano. Feliciano ta bon? Bon, bon. Well, nos ta spera ku tur kos a kanda bon manera ta nos deseo. Pasobra ultimo biaha nos a mir'é, e mes ta bisa ku e no tabata shen por shento, pero awor aki laga nos spera ku tur kos a sigui bon. Anto nos ta bai straight mesora na tera kòrda e mi hendenan mòrdu bon dia, tur kos a bon. Pasa niki bon pa drenta drenta sigui bai nort pasa se kachonnan den Antriol trae montaña nos salia trae montaña i bai Rincon ai i hendenan a bisa mi no lubida ku na Playa Frans tambe tin hende mòrdu bon dia shona anto pafó di nos frontera na Kòrsou mas leu te aya na Oropa tambe na Merka esaki ta beku felis djasabra pa boso tur anto nos ta. Mira pa mi colega Chon. Con ta Chon? Bon dia Bush, bon dia Boris, bon dia nos invitado. Awe ta un dia tambe special, un djasabanan special. Prome cos mi haci ora mi lanta ala cortina wak, wak den laira, wak con e tempo ta. Anto ora mi sa ta con mi tin cu prepara pa e dia ey. Siman pasa nos a tin poco awacero no, segun mi. Anto ora mi ta kere awe. Maske nos no tin awaseru, pero e dia lo bira un dia masha interesante, spesialmente ku e topiko ku nos ta bai toka awe. Sí. Anto un saludo na tur nos hendenan ku ta skucha, hendenan ku debidamente ta stashoná na e na e stashon di radio aki pa skucha loke ku nos a trese dilanti. Un saludo pa Ivo ku Lucia, te na Hulanda ya nan ta sintá kla ta warda bek ku kuminsá. Tur kos bon? Nos ta spera ku Ivo a pasa bon ora e tragishon. Nos ta trat'é bon? Mi a hasi mi bèst den tur e drukte ku mi ta ta ei. I el a yama mi danki. Ke men disi ki ora un a yama bo danki ta pasobra el a apresiá. El a pasa bon. Sigur, sigur. Mi ta kontentu di a mira ku e ta na nos evento di Anochi ku Luna Yen i ku el a disfrutá. Nos ta spera ku otro biaha ke bin e ta bin ku un buki Di su poemanan te mes lo bin dilanti presentá su obranan. Pero nos tin bai awor pa nos invitado awe mainta. Nos tin un señor huntu ku nos den studio. Su nomber ta, ami ke bisa Jefrouw Marietje, Jefrouw Mor bon dia. Bon dia. Pasobra si un hende ta para dilanti klas semper nan ta keda yama nan jefrouw no? Si, ta si berdad. Si. Si. Anto ta kon e nomber mes ta? Mi nomber mes ofisial ta Maria Anna Schermer. Anto mi a kasa ku Frans, mi ta Frans Schermer, anto mi ta di Rincon. Di Rincon. Mi a nase na Rincon, te ku diesdos aña mi a biba na Boneiru, pasobra nos bai skol básiko, djei nos a bai Kòrsou pa bai siña. Ku binti aña mi a bai internat, Sint Martinussteeg, na Brionplein, Awasa. Anto ku binti aña mi a bira di skol, mi a bin Boneiru un aña despues. Mi a traha un aña promé na Kòrsou, kaba mi a bin Boneiru. Asina, despues mi a kasa, keda biba akinan diesinku aña, kaba bai Kòrsou bèk, ora muchanan a bira grandi, nan tabata mester a sigui skol sekundario. Anto nos a biba casi cuarenta aña na Corsou. Nos por bisa Maricha? Maricha, si, Maricha. Pasobra mi yama eigenlijk Maria, no? Maria Ana. Pero nunca, mi mi ta sa cu mi yama Maria. Pasobra nunca den mi enferma nace, e vroedvrouw tabata ya, tabata juffrouw, nan ta bisa den mi Marichi. Juffrouw Marichi Schotborg. Anto e tabata amiga cu mi mama, anto nan yama mi mesora Marichi. Marietje, Marichi, Merichi, Merichi. What's in a name? Nan ta bisa Marietje ta na Holandes, anto Marichi ta na Marichi Papiamentu. Na Miami ora nos bai pa Renovacion Carismatico conferencia ta bisa Marietje. Si, anto ta ruman di hendenan hopi conoci di nos cu ta prome. Juffrouw Emmy. Sí, Emmy, sí. Ta ruman anto tambe Deis. Sí. Persona ku nos ta traha huntu den diferente kos, entre otro na Union di Pensionado mes. Sí. Anto mas ainda tambe mama di Dòkter Frans. Si, si, si. Giovanni ta mi yu mayó. Giovanni. Si. Anto awor aki Marietje ta dediká hopi tempu na. Si, wèl awor nos ta bai Kòrsou, nos biba na Kòrsou, m'a traha na Bonaire, m'a traha promé na skol San Bernardo, di m'a traha promé na Kòrsou, na awa sta un skol na Kòrsou, awor m'a biba Bonaire, skol di sùr, despues m'a m'a bai skol di frater, so mi traha hopi na skol básiko, la m'a traha pasobra m'a hasi mi idiomanan, ingles ku spañó. Despues na Kòrsou papiamentu, nos ta bisa den mi LO no, e lo ta bira docente. Anto m'a traha na Kòrsou na Bonaire Center. Ora m'a bin Kòrsou sigui traha mesora na Mavo, Sint Ignatius Mavo, na asina Wèl na Groot Kwartier. Anto ya, despues ban ku penshun keda Kòrsou. Pasobra mi kasá Joe tabata hopi aktivo den politika, e ta un di e fundadónan di par. Señor ta un fuerte promotor di Antia Uní. El a lucha masha duro mes di alma i kurpa. Biaha biaha rònt Antia pa purba konvensé nan pa tene e Antia huntu. Ta p'esei awor ki ora ki kos aki ta pasa mi bisa ya duele ki no t'ei pero ta bon pa no make esei kos ei mi. Ta hopi doloroso loke a sosodé. Nos a split up. Sí, no lubida di menciona Sí, ta politica, su nomber, pasobra e nos conoce nan den politica na Bonaire. Sí, sigur, no, George. Dus, ya, ta asina bida ta. Sí, pero awor, awor e pregunta ta ki mi ta haci awor aki, ta sete pregunta. Wel, na Corsou a lanta na aña shete seis, shete sinku a lanta Renovacion Carismatico. Ya, ta un organisacion, esey por ser nos por bin despues di un programa, nos ta hopi, nos por papia di dje ora aki, pero ta un grupo den igles, den igles catolico, ta parti di igles catolico, osea igles catolico a lant'é, a cuminsa cun'é, anto despues ma mi mi tabata bay si oracionnan carismatico, pero despues mi pension a bira mas activo den renovacion carismatico. Ma keda tur e aña na e den, anto mi bin Boneiru, anto m'a join un grupo ta di akinan, un grupo chikitu pero nan ta existente, anto despues m'a bira e coordinador actualmente. Ta mester mi ta move hopi riba e tereno ei, tereno spiritual di grupo di oracion di Renovacion Carismatico. Nos tabata reuni na playa den e centro pastoral, pero despues di covid nos por a keda einan, e ta mucho cera. Nos por sali i melda na Antriol, nan a fia nos te, nos a keda einan te ainda, ta habri. Einan nos tin tur nos actividadnan, anto einan nos ta purba fortalece e fe catolico, no, aki na Boneiru. Tur djaluna anochi nos ta reuni di shete or pa nuebe or. Di shete ora pa nuebe ora pa ocho ora i mei, un ora i mei. Anto ta un grupo grandi? E grupo nos ta mas o menos 38 hende. Sí, mi sa mira E ta hopi auto. realmente grandi, sí. Mi sa mira hopi auto por ahí. Sigur sí, nos hendenan ta hopi aktivo i ta bon pasobra ku manera mundu ta bai tur kos ta bira mundano, no? Anto ta bin yen influenshanan djafó, di paden tambe natural, pero di pafó tambe anto e hendenan ta lubida e E esencia nan nan fe catolico nan ta ya. Ki ta topiconan cu sa combersa tocante dje asi? Si, nos Renovacion Carismática ta ta focus hopi riba e poder di Spiritu Santo. E poder di Spiritu so Jesus a bisa ora e ta den Mateo 28, e ultimo capitulo di buki di evangelista Mateo, Mi ta bai, pero mi ta manda un yudadó. Asina el a bisa su apòstelnan, un yudadó, un abogado, ya, pa pa yuda bosnan. Enton lo mi lo mi keda ku bosnan ku mi Spiritu Santu te na fin di tempu. Ke men Hesus a subi na shelu bai, ya, pero el e Spiritu Santu a keda. Anto e rei, ya, nos ta focus, pero orashon tambe en general. Por bisa mas tantu orashon. Orashon gewoon personal, riba nos traha riba nos forma nos orashon personal, pero tambe orashon komunitario, ke ben huntu, den grupo. Ta masha masha bon mes, pa huntu hende uni den orashon. Sí, tòg mi ta tende tin biaha nan ta hasi komo si fuera ta un otro un grupo di katoliko esaki ta òf ta. No, Renovacion Karismatiko ta nos ta uno nos ta, manera por ehempel Pastor Mark t'ei a bini nobo. Tur kos nos ta bis'é kiko nos ta hasi. Den kuenta ku nos ta separá. E ta tur pastor mes a koperá semper ku nos rònt mundu. Pasobra ora nos bai Miami pa konferensia Renovacion Carismática einan, hispanoamericano, bo ta mira masha hopi hopi saserdote. E ta un grupo den Iglesia Católico y nos ta wordo sostene y forma. Pasobra nos tambe ta wordo forma door di clero, no? Asina. Anto Trinidad tambe nos mira Trinidad hopi. Ta hopi interesante pa cualkier ora nos papia tocante con e cos ke a cuminsa. Anto esey te por ta e tin tur cos den dje. Sí, pasobra tin un No ta separa un sentimento tin bia como si fuera ta un grupo den grupo un grupo otro for di Catoliconan. No, pa nos di Renovacion Carismatico no, nos ta uni cu cu Iglesia Catolico. E ta nos, ya, te ta nos, nos. E base. E base. Sí. Nos no por bai pas pasera y haci otro cosa riba nos mes. No ta bai. Ta p'esey tin ora bo ta haya no cu iglesianan ta lanta, pasobra tin hende ta bisa, wel, m'a studia Bijbel, mi sa Bijbel, mi ta lanta mi mes iglesia. No, no, no. Nos ta bai, nos iglesia ta yama asina, Iglesia Catolico Apostolico Romano. Ok? Católico ta nifica universal. Universal ke men rond mundo tur hende. Tur, tur, no ta exclui ningun hende. Ta p'esei tur cos cu nos haci manera cuaresma aki no, rond mundo ta celebra e mesun sistema. Mi ta haya appsnan di Filipinas, mi ta haya di Trinidad, mi ta haya di Merca, Miami, ya, anto e islanan den Caribe. Nos tur ta bezig e mesun cos, anto te haci nan mas cu nos. Pasobra nan, ya, tin un desaroyo, no? Anto nan desaroyo a bai mas prome cu di nos. Nos ta biniendo. Ta p'esei nan ta bisa, por ehempel, Lenten Mission. Manera awor den temporada di Lenten Mission. Esei ta mision di Cuaresma. Prome cu Advent tambe nan di, pero sigur sigur E e cuaresma. Awor nos a bin bek riba esei, no? Pero e e e preparacion durante cuaresma ta masha masha importante. Ma yega di experiencia varios bia, ami mi ruman, mi ruman tambe, mi yu tambe, nos ta bai Trinidad, nos a pasa Semana Santa einan. Pasobra nan nan tin un tipo di retiro ta tene, nos semper a na un convento. Anto nan tin un retiro ta tene dos bia pa aña, luna den cuaresma. Anto den juli. Ma nos a scoge semper esun di den cuaresma. E ta un un retiro cu nan ta tene, e nan ta bin silent retreat. Un retiro e ta den silencio, anto bo ta haña guia. Bo ta haña cierto cos pa bo prepara, nos ta bai. Anto pero anochi asina nos ta bai un parokia. Anto nos a yega di bai parokia shownan. Wel, mi misa ta yen yen durante Semana Santa. Yen yen. Anto kiko nan ta hasi? Nan tin hopi. Trinidad ta un isla, pero un isla masha grandi. Nan tin un miyon sinku shen mil habitante. Kiko nan ta hasi? Nan ta nan ta wissel, nan ta kambia e pastor, e saserdote. Un ta bai tal parokia, otro ta bai tal parokia. Anto nan ta bai tene nan nan charlanan ku nan selebrashonnan tremendamente. Iglesia Católico ta fuerte aya banda na Israel. Pero ya ta di comprende pasobra enan tabatin hopi pobresa. Si nos mira caminda ta tin guera, semper ora cu lanta, ora den ta den perta nan ta busca Dios. Anto ora e fe ta crece. Anto bo ta mira hendenan ey, hendenan simpel ta bafa e ceru. Ya bini dan prayer meeting ya ora di bai bek hopi bia nos ta biba un aña na Trinidad pero mama a hesei mi anto ora di bai bek nos ta duna nan kabei boto pero nos por subi e sero ta pi sero ta para e hende hende bieu hende grandi nan ta baha anto nos ta mira kon muchanan ta kana ku Kos ku awa, pasobra no tin e pipa no, no tin tuberia, nan ta bini di manera kranchi, manera antes nos ta bini na Rincon ta bini, anto nan ta bo ta mira pero e hende ta asina fiel, tremendamente, nan nan fe ta asina grandi, ora nos tene nos reunionnan, nos orashonnan, te ora bo ta mira un hende grandi ku un bril tiki manera Kibrá, pasá nan dentadura no ta na òrdu, pero e shoi ora ku bini e parti pa kompartí. Pasobra nos ta lesa un teksto, esei nos tambe ta hasi akinan. Nos ta lesa un teksto, kiko e teksto aki, kiko e pita aki a bisa bo? Shownan hende ta lanta para no papia, papia di ègt mira kon nan ta bai, nan ta profundisá den e palabra di Dios. Anto ta un ta un smak pa bo mira. Anto ora ku nos bai semper di Kòrsou Aruba tambe nos ta bai nos ta hiba kos pa nan. Nos bai ku paña, bo tin kualke kadena, kualke cosa asina di bo ta hiba sa kualke tasa, tur kos. Bo ta bai, mi a yega di mira hende bisti paña ku mi a hiba pa nan ora ku tin, nan tin pobresa. Nan tin pobresa ora ku nan tambe bira independiente, nan por a hasi nada, nan tin zeta, nan por a hasi nada ku e zeta. Nan nan por a Eso lo e fácil. Sí. Awel e ora e ora pasobra nan ta kap nan ta ta kos di di Inglatera. Manera e e link ku nos tin Hulanda, nan tin ku Inglatera. Awel ora ku nan bira independiente e ora ei nan ta tin nan por a kos pero tiki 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 nan a build up, pero tòg nan a sufri basta dor di esei. Sí. Awor e Marichi menshoná kuaresma. Awor, Kuaresma, sí. Kiko presis ta kuaresma? Kuaresma, e palabra kuaresma si mira e kuater den dje, e kuarenta, kuarenta. Kuaresma eigenlijk ta un tempu kaminda Dios, ya, ta hasi un yamada pa e pueblo. Un yamada atraves di su iglesia. Anto iglesia pa medio di Liturgia, nos bin bek bisa oro, litur iglesia ta purba konbensé nos, spierta nos pa nos purba kuminsá un bida nobo i aseptá evangelio. Esei ta kuaresma, un temporada di pre ta nifiká preparashon. Atvènt tambe nos tin preparashon, ya, anto e kuarenta, kuarenta dia. Pasobra si bo Beibel no ta menshoná den Beibel kuarenta tin un nifikashon hopi importante. Na vários momento ya e kuarenta bini. Ora ku por ehèmpel Noe a traha e arka. El a traha e arka, komparashon di hende no. Dios ta mira komparashon anto rei Dios ta spierta. Manera ta spierta nos tambe ora aki. E ta spierta papia Noe a haña ku pa traha e arka. Nan a harié. Nan a hasi bofon di dje, chèrchi. Pero ora e arka tabata kla, ta nan a keda salbá riba e arka, ya, kuarenta dia, kuarenta nochi awa yobe. Kuarenta. Nos di Nínive tambe. Ora Dios keda destruí Nínive, el a duna nan e chèns tambe, kuarenta dia nan a resa. Nos tin kaminda ku Moises. Moises tambe ta un ta un historia Hopi importante. Moises ku e pueblo di Israel, e pueblo ke mester a bai kuné pa sirbi pa yega e tera primintí, ora ku nan a subi ariba bai resa, kuarenta dia hende nan a rabia masha ta nan ta mira e nan di aki, nan nos mes traha nos mes Dios. El a manda nan nos, nan a traha nan bisé di oro, bale rond di dje, nan a kada smèl tur nan kos nan traha kos. Anto Hesus tambe, esei ta Testament Bieu. Den Testament Nobo nos tin Hesus tambe. Hesus promé ku el a kuminsá su bida públiko, el a bai kuarenta dia, kuarenta nochi den desierto, kaminda diabel tent'é. Nos di nos generashon no sa ku hopi di e kos ei, pero ta importante pasobra e kuarenta, e kuarenta semper ta nifiká un temporada di preparashon pa algu nobo. Anto un yu tambe, un yuchi ora tin kuarenta siman e por e por. Nase, e ta kaba nase. E por nase prematuro, pero e kuarenta ègt simbolikamente el a hunga un ròl hopi importante den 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 historia di pueblo di Israel. Anto ta importante ta pa nos konosé e Beibel, pasobra ora nos konosé Beibel nos por pone mas un komprendé tur e selebrashonnan ku nos tin. Pasobra kuaresma tin hopi selebrashon den dje. Pareso ta cuminsa eigenlijk, no mi ke bisa algo prome. Nos kalender, nos gewoon kalender cu nos tin ta cuminsa dia prome di januari caba dia 31 di december. Ya, esey ta e gewoon kalender. Pero iglesia tambe tin su kalender. Si, e nos tin e kalender liturgico, calendario liturgico. M'a bini cu un special gran pa mi mustra caballeronan. Ya, anto esey ta, esaki no ta cuminsa dia prome di januari. No. E ta. Sa cu Boris por Tercer den si. E ta cuminsa e aña e aña liturgico ta e guia cu iglesia ta ofrece nos pa guia nos cu tur e celebracionnan den e aña liturgico ya anto spiritual anto e ora ey e ta cuminsa e djadomingo despues di Cristo Rey. Cristo Rey hopi bia den den kareda di fin di novèmber nei e fiesta di Cristo Rey tambe Cristo Rey ta e fiesta tambe litúrgiko ku nos ta selebrá tur aña anto e ora e ora e Cristo Rey yega e e djadumingu ei siguiente djadumingu e aña litúrgiko di iglesia ta kuminsá kore te su siguiente aña Cristo Rey anto Pasku di Nasimentu ta desèmber esei ta kai semper riba e mesun fecha ma no riba e mesun dia nos tur sa. Ya, hende lo ta trata gusta pa kai manera riba un djaweps asina i ora e djabièrnè dos di Pasku òf e kai riba un riba un djaluna riba un long weekend no vakansi pero e e ta kai semper riba e mesun fecha pero Pasku di Resurekshon si no. Pasku di Resurekshon e ta kai, e ta kai riba fecha. Esnan ku mira televidentenan ta mira e kalender riba e. Ta mira ese. Si, e ta mira ese. Si, ta estudia aña aki. Kalender litúrgiko. Si. E, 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 dus kuaresma. Kuaresma, wèl si. Wèl e ora ei Nos aña ta kuminsá kore e ora ei. Mesora ku a kuminsá na fin di novèmber ta kuminsá atvènt. 40 dia preparashon pa nasementu, rekordá nasementu, rebibá nasementu di Hesus. Anto Pas di Resurekshon esei nos ta bisa ke ta kai e promé djadumingu despues di luna yen di den primavera, lènte. Anto despues di invierno, winter ta bini lènte, anto e ora ei tin e luna yen. Anto e promé djadumingu despues di luna yen e ora ei e Pasku ta kai. Ke e ta kai riba diferente fecha, pero e djadumingu si, riba djadumingu e ta kai. Hudiunan tabata selebrá e djasabra, nan sabat. Hudiunan no ta hasié manera nos djadumingu, ya. Pero e otro iglesia, denominashonnan tambe. Pero ora Hesus a resusitá riba djadumingu, anto iglesia katóliko a ta selebrá tur kos di nos riba djadumingu. Ke nos Pascua ta riba djadumingu. Asina. E ora mi a menciona tocante nos iglesia universal, no? E catolico. Apostolico, iglesia catolico apostolico romano. Apostolico pasobra e ta basa riba doctrina di apostelnan. Nos iglesia catolico no a lanta cincuenta aña pasa. El a lanta asina e pasá. El a lanta na e momento ku Hesus a bisa su apòstelnan, Bai i hasi tur hende mi disipel. Siña nan tur loke mi a siña boso. Anto e ora e apòstel, importante ta pa nos tur katóliko sa ku ora Hesus tabata papia ku Pedro, bisa Pedro, nos tur sa ta hopi kos rumannan tin di konta tokante di tur e asuntunan aki, pero nos por papia tur. Hesus a bisa Pedro, Pedro, abo ta Pedro. Pedro ta nifiká baranka. Anto riba bo mi ta konstruí mi iglesia. Ku forsanan ni di fièrnu ni di morto lo no prevalesé riba dje. Ke einan Hesus a instituí su iglesia. Anto ora nos ta bisa, wèl, Pedro ta e promé papa di Roma. Anto e romano, apostóliko, romano pasobra na Roma Pedro a bira e promé papa. Te ainda nos tin Sint Pietersplein, Plaza San Pedro, Basílica San Pedro, ku ademas e hendenan ku no ta kere den Dios mes ta bai komo turista nan ta bai anan pa mira e lugá. Anto hende lo bisa ta kosnan yen di oro, yen di Michelangelo a traha yen di imágennan grandi, no, bo ta mira riba e riba e dak di San Pedro. Anto mi bisa ta muchu tin hopi rikesa, anto tin pobresa den mundu, pero e kos e kosnan a traha hopi aña pasá, ta kosnan. Antiguo. Papa mes ta biba masha foral e Papa Francisco di awor aki di nos, di nos hemisferio, di di Argentina. E ta biba masha simpel. Pero esei, esei ta hopi di e discusionnan mi sa tende di e rikesa, e e problematico di rikesa, cuanto cuanto pobresa tin, no? Si. Pero e tur e cosa, cosa di oronan bieu, un ta cosa cu mi sa awor riba tin un cos di oro cu tin tal balor. E cosa ta cosa antiguo. Kere ku nan a sigui mantené pa un rèspèt. Nan ta mas, un ta pa show, pero pa rèspèt pa pa e palabra di Dios, pa Dios dun'é un homenahe. Si bo ta haña lugar asina. Pero e ora ei ta asina kos a bai ku e iglesia a kuminsá, anto nos ta sigui manera e hudiunan nos ban bèk. Hesus a nase hudiu. Awèl, hudiunan ta tin nan tradishonnan, hopi kustumber. Anto esei nos ta haña den Tèstamènt Bieu. Awor cuaresma eigenlijk ora nos mira bon pa nos por comprende nos tin cu bay bek bijbel bay bay bek bijbel anto testament bieu e prome buki ta genesis cu nos tur sa ta e prome buki origen con tur cos e di dos buki ta exodo e di dos exodo nifica salida anto eynan e cos ta cuminsa. Ya, pasobra den Éxodo dos, por ehempel, capítulo uno ta cuminsá, dos ta cuminsá splica cosnan con Dios tabata dirigí, Yahweh tabata dirigí e pueblo. Anto nos ta corda e historia di Moises. Moises a wòrdu skohí, nos tende esei den historia, bisa el a nase, el a pone den riu, yu di Fárao, prinsesa a kri'é, oke el a lanta na korte di Fárao. Anto Dios a guia Moises pa Moises a skohe pa e guia e pueblo. Ma e pueblo, rumannan, e asuntu di malagradesido ei ta fo'i djei nan, e ta fo'i den Paradijs el a kuminsá. So Adam ku Eva ta tin tur kos, pero tòg, anto einan e problema a kuminsá. Wèl, e pueblo Israel tabata masha kabesura. Anto e ora ei Moises a guia nan. Ya, Moises a lanta e ora ei ai na korte, pero a sosodé ku e pueblo Israel a bai den. Den koutiverio, el a bai den, kon ta bisa, nan a bira katibu, den sklabitut na Egipto. Pasobra den e historia ta desaroyá, dado momento, ultimo nos a kaba trata ku e grupo di orashon, e historia di Jozef. Nos a hasi, ta kuantu, nos a hasi tres seshon, komo un preparashon tambe pa e preparashon di kuaresma. Anto Jozef a hañ'é na na kos na Egipto. Ya, rumannan na bendé, ok. Anto einan e pueblo a keda biba, pero ora Fárao a mira ku e hendenan egipsio, ku e israelitanan tabata bira, nan ta oumentá, nan ta haña yu, nan ta, ai, Fárao a bisa, ah, yu hòmbernan nos tin ku eliminá nan, pasobra nan ta tuma over. Anto a kuminsá un un periodo masha ku nan ta mata e yunan. Sí, nan ta mata e yunan. Anto e ora ei nos ta haña ku. Fárao a komport'é masha malu mes. Fárao a sklabisá e pueblo asina tantu ku Moisés mester a liberá e pueblo. Ya. Anto e ora esei a sosodé na un manera hopi bunita deskribí den Beibel, den Éksodo. Dios, Yahweh, a duna su indikashonnan kiko tin ku hasi. So, el a, Moisés mester a bisa Fárao, Laga e pueblo bai. Fárao kier a tende. El a bini e dies plaganan, no? E kastigo ku a bini yen di kos, awa a bira sanger, sanguranan ke dalakochinan kome tur, te e ultimo ta ta ku e yu mayó di kada famia ta muri. Anto nan a haña instrukshon pa ku un lamchi Puro, ya, mat'é, anto ku e su sanger, anto hunt'é na kozijn di porta. Esei ta israelita, ke nos tin israelita, nos tin egipsio. Anto e israelitanan ku ta e pueblo di Dios mester hunta e e sanger. Anto ora e angel, e angel pasa pa mata e promé yunan, ya, e ta sona kruel. Tiene ta gusta ta spend bia, pero ya, ta asina kos ta bai tempu, hendenan den un tempu di barbaro tambe, no. Anto e ora ei nan a keda liberá asina. Anto e kos ei, e salida ei, e liberashon ei, hudiunan a keda selebr'é. Pasobra nan wòrdu liberá di e sistema ei, ku nan por a sali bai for di Egipto, sali for di sklabitut. Mi sa ruman ta kòrda ku tabatin semper, mi sa nan ta hasi ainda, un pelíkula durá Venezuela sa pas'é, Los Diez Mandamientos. Mi ta kòrda nos ta mira e kos durá i manera mi ta mira e katròl grandi ta lora, anto tiki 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 e ta bini p'e trapa hende anto einan ta tin e problema ku Moises tòg, pasobra el a E no a hasi, el a lanta na korte si, manera yu i kriansa di prinses, pero su mama ku ta su neni, su su yaya a hinka den dje, a inkulká den dje e e amor ku mester tin pa próhimo, e rèspèt. El a lanta ku e teoria, e teoria di Pueblo di Dios. E ta por. Asina e pro. Ta hopi historia tin. Hopi interesante. Pero nos no bai. Pero la nan ta splika cos. E salida ei, Yahweh a bisa nan precies con nan tin haci. Cue e lamchi. Anto, cos nan ta celebra. Nan ta celebra e salida. E liberacion ei nan ta celebre. Con nan ta celebre? Cu. Salada, con ta bisa yerbanan marga, como ainda nos tene simbolo, un di e simbolo, e liturgia ta yen di simbolo, yen di simbolismo cu tin un nificacion, Semana Santa tambe, nos ta mira con e lengta yema dia, dia di alegria. No? Ku nan, anto kon nan mester kome e e kuminda? Nan mester kome pará, ah, nan por ni sali. Pasobra e ora ku nan a sali for di for di Egipto, nan a sali atardi asina, kasi skur, anto purá. Nan mester para kome purá. Anto un kos tambe ku nan ta usa e pan laga e laga e reis sin is. Si. E pan sin zuurdeeg. Si. Pasobra ora bo pone zuurdeeg bo tin ku tap'é laga e para pereis. Si, si. Anto e e tradishon einan a keda kuné. Anto e hudiunan a keda ku tur aña despues di nan a wòrdu liberá tòg. Faro a bai nan tras, bo sa kòrda tòg? Ma ya. El a wou ku tur su garoshinan ku su konan bo. Anto nan a sigui selebr'é. Anto esei a bira e e e kuminda ei, nan ta bisa Pesach, e ta den Éxodo kapítulo dos i 12 tambe. Nan a keda selebrá. Anto manera dia di Pasku nan ta sinta na mesa henter e famia, e tata na kabes di mesa, anto un di e tradishon te nan ta hasié. E tradishon ta papa konta nos di nos antepasadonan. Anto nan ta kuminsá repasá. Henter historia pa e generashon ku bini tambe hasié. Te ainda Iglesia Katoliko tambe por selebrá e kos pero den otro forma no. Nos na Emmaus ta Kòrsou na Soto kasi orashon nos kere hasié ku Pastor Van Baars. Nos un grupo di hende nos a selebrá anto ku salmo ku esei orashon anto tiki tiki bo ta haña e diferente Gangel, ya, kaminda ta kome e salada mar, e marka ta e amargura ku nan a pasa den. Manera mi bisa ora, e biña ta e alegria. Pasobra di sklabitut nan a pasa pa bida. Sklabitut nan ta den skuridat, nan a pasa pa lus. Anto esei nan a sigui selebrá. Anto esei, anto e ya, nos ban bèk den kuaresma, ya, preparashon. Preparashon, Papa Juan Pablo Segundo a yega di bisa ku nos ta pekador i ku kualke sakrifisio nos tin ku prepará pa rebibá e pashon, morto i resurekshon di Hesus. Ta bisa tin e yuna ku apstinensia, no? But nos ta mira tur kos e ta klòp. E ta un totalidat ku ta e ta parse un misterio, no ta un misterio, e ta e ta real. Pasobra ora bo pone e e link entre Testament Nobo ku ta nos kinan ku Testament Bieu, bo ta mira ku ta e mesun ku nan ta selebrá. I nos ta bisa ku e shinishi einan ta kuminsá, e prinsipio. E shinishi ta. No zomaar un par di sigaria ku hende huma, no, nan tira shinishi, no, e takinan di palma di un aña pasá, aña anterior nan ta kima, pone zeta bendishoná den dje, anto nos ta hañ'é riba nos frente komo un símbolo, un símbolo di, pastor ta bisa tambe, antes semper nan ta bisa di tera bo a bini, di tera bo ta bai, pero nan ta bisa tambe kuminsá un bida nobo i. I kere den evangelio. Esei nan bisa nos. Esei tera tin ku bisa ta un tiki spanta hende no un tiki. Nos ke tera den tera nos ta bai. Anto nan ta bisa esei ta un un señal pa nos kambia nos bida. Bueno bisa no mi ta mal hende, mi ta hòrta, mi ta mi ta mata hende. No pero nos tur ta hendenan ku ta ku ta falta. Sí, pero tin hende ta puntra tambe dikon un un señal di krus, no? E señal di krus, sí, e señal di krus, e krus ta e señal di salbashon. Hesus a muri riba krus. Hesus a muri riba krus pa nos salbashon. Pasobra Hesus, pasobra, ya, ami ta bisa e un manera masha simpel, ora Adam ku Eva a peka ta nan a bira loma pa Dios. Anto Dios a bira loma pa nan. Nan a bira loma pa Dios, esei ta piká. Anto nan a bira loma pa Dios, nan por nan por bai pa nan ta ku loma pa Dios. Anto Dios ta para skibí den den Evangelio di San Juan, asina tantu Dios a stima mundu ke el a manda su Yu unigénito, ke el a manda su úniko Yu, ku ken ku kere den dje ta haña bida eterna. Ya, lo no bai pèrdí. Anto el a manda su Yu. Dios ta asina grandi, no, nos no sa kon Dios ta, Dios ta un poder enorme. Nos ta mira mira Dios tin ora pa manera un tata ku barba bieu, un barba sintá, nos ta ya diferente manera, pero Hesus sí nos por a mir'é komo hende. En keda ni un misterio, Hesus ta nase bibu, Hesus ta un, meskos ta tin Cristobal Colon, ta tin tur e heroenan di rònt mundu, Hesus ta ta un grandi di nan, esun di, bon, pa ekselensia esun di mas grandi. Anto di nos ta p'esei un dia nan a puntra, ora Hesus ta bisa, mi tata, mi tata, apòstel di Hesus por ta papia di bo tata, no? Kon bo tata ta? Bisa nos kon bo ta, kada bes bo ta, kada bes mi ta lo bisa bo ta broma, bo ta na bo di papia. Hesus di kila, e di Felipe, fe tempu mi ta ku boso ainda boso mira mi Tata? Pasobra mi ku mi Tata ta unu. Ke men Hesus ta Yu di Dios, e ta Dios, ma e ta e mes tambe, anto e e di e persona, no? Santisima Trinidad nan tres, Dios Tata, Dios Yu, Dios Spiritu Santu. Ke kaminda nos mira Hesus, nos ta mira e Tata, nos mira e tin Spiritu Santu den dje. Ok. Ma bon, en todo kaso e ora ei asina e kos ta bai ku nos ta bai nan ta rekordá, hudionan keda hasié, rekordá, anto e ta kuminsá e ora ei shinishi anto e krus, Hesus a muri riba krus. Anto e kuarenta dia ku ta sigui. E kuarenta dia, e kuarenta dia ta sigui, si. Kuarenta dia ta sigui. Anto ma ta seca nos so e e esey ta pasobra laga nos bisa nos ta religion catolico pa mi papia di religion rato ma ta tur caminda of tur religion ta respeta e esun di cuarenta dia ey. No no mi sa cu anglicanonan iglesia anglicano iglesia di Inglatera e nan ta ta con catolico mescos cu rende pero a bin un problema cu e rey. E rei di Inglatera, e no kier obedece papa. E ta ke pa papa ta divorcia, e ta ke pa papa cas'é. El a rabia, el a bira cabes di su iglesia. Esei ta yama iglesia anglicano. Ma nan a keda no cu tur e cosnan di catolico. Mi di cu nan ta tin. Ya, unico cos cierto cu nan no ta cay bou di Roma. E dan bisa e sta e staatshoofd e ta e kabes di e iglesia anglikano. Segun mi nan tambe ta hasi mesun kos ku nos ta nos ta no segun mi nan ta hasié. Mi sa tambe di na mundu nobo tin un iglesia, iglesia Maranatha, Kòrsou mundu nobo. Nos tabata traha kaminda mi tabata traha na e skol ku mi ta ta. Anto nos ta tin un juffrouw skol ku ta ta kasá di e domi, e domi di e afrikaanse di e iglesia ei. Evangelische gemeente nan ta yama, ya. Anto nan tambe ta hasié manera nos. Pasobra e tabata invitá nos ku ta kolega, amiga, nos ta traha den ruman ku nos ta bai, nan tin kasi mesun kosnan ku nos. Si. Pero e ora ei e shinishi, e símbolo, shinishi ta símbolo di penitensia. Den Testament Bieu, tempu bieu, ora hende nan ta bisa, nan ta hiba un bida ku no ta bon, nan ke kombertí, nan ta hunta nan kurpa tur nan shinishi, tapa nan kabes ful, kana asina, kana pa penitensia. Despues el a kambia, segun tempu bai el a kambia, i el a bira te ora nos tambe tin e konfeshon, no, ku ta e Manera un simbóliko manera limpia, kita e e piká, e fayo ku nos a a kometé kontra Dios i kontra próhimo. Asina, awel ora esei ta e shinishi. E pregunta. E motibu e ta tin e pregunta ku E pregunta, si. a hasibi dikon un eksplisitamente un krus. Ta nan te tempu nan ta hunta nan kara, hunta nan kabes, nan por bisa. Sí, pues entonces bo bin bek riba. Pero bo bai bin tempu bo bin hunta henter bo kara, hunta shinishi. No, entonces ta dici recorda. Sí. Nan ta recorda, eh. Anto mescos manera tambe e despues di shinishi ta bini ora e siman caba ta bini, e ultimo siman ta cuminsa cu Domingo di Rama. Eynan tambe nos tin un, nos ta bisa bien di simbolo. Sí. Ya, den di ritualnan. Sí. Ya, e liturgia. Sí. E palma ta un bisa wel mi por den cura cu un palo cana cu un palo di rami coco den mi man no pero ta un simbolismo di duna homenahe duna alabansa nos ta mira Olympische Spelen no nan tin e corona ta un pal ta ta. Pero e palma ei tambe ora ke seca of e seca ta seca di mes pero Bo ta mira simbolonan di un krus trobe traha di dje Nos ta i nan trae. ta hink'é den na kas semper Nan ta den pone na kas. Bo a mira semper den adrei mi mama sa tin den koloká na un dje kuadronan. Si, esei tur hende ta hasi asina, pero e no ta un un ta pa bijgeloof ni como di nos suerte, no ta como un manera nos pone un manera nos un portret di nos hendenan. Si, ta manera un pa tene e memoria, tene bibo. Kon Hesus ta drenta Herusalèm? Pasobra Herusalèm ta triunfante. Mucha nos tin un kantika den misa riba e mucha hebreo ta zwai ku palma. So einan nan a duna Hesus homenahe tremendo, no? I tira nan riba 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 den kaya pela kana. Riba un tapijt, un rode loper nan sa bisa, pe bai. Anto despues pe me fin djaweps. E djaweps santu ei mes, ora ku Hesus a kaba hasi su sena, ku última sena, ta algu tremendamente pa durante e periodo aki nos bai bèk. Wak den Beibel, lesa nan, rekordá. Manera nos ta hasi ku nos hendenan tambe, no? Nos hendenan kafia nos welanan, nos famianan ka muri, bo ta sinti bo ta papia di nan, bo ta kòrda nan kos. Awel e ora henter mundu ta rekordá henter e trayektoria ku Hesus a pasa. Di sufrimentu. Sí. Cos tremendo. Nos welanan, nos eseinan ta ta recordá mas tantu, manera Mas den tantu. época di nos aki mi kier sa ku hopi nos a lubidá, no? No, nan ta lubidá pasobra cos di mundo a tuma over, no. Ta ta Pero ta hopi rápido e desaroyo na No, mi ta kere el a bai tiki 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 el a bai el a crece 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 te ku ta unda mi a mira mi a mira mi casa aha den por den extra tin un un kos ku yama bocina mi no tin masha tempo pasobra mi ta hopi druk pero de bes en cuando mi ta tira un bista anto ayera mi a mira kaminda bocina ta bisa shownan cuaresma a cuminsa Pero ta fiesta bai waira. Ta ki ora boso ta para ketu? Mira no, e ta aki nos ta papia ku e suena Luisiana ta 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 masha santu na e trese na e tata papia ku e diga no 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 tur hende ku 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 para ketu un ratu ta rekorda e kos e temporada i otro temporada para ketu un ratu i bai bek kiko a sosode ta un ta algu enormemente grandi no ku Hesus a entrega su bida. Hopi el a sufri e meneer ta ta pone mi gato hende ta scribi e bocina ei el a scribi masha bon mes shora ta ki ta pasando cuaresma cuminsa fiesta bay waira fiesta bay waira mai cos bon Sí, pero pero ami mes ta corda di mi ta chikí den otro banda na Corsou tur e druk cu otro banda sa ta normalmente. E Bierna Santu no? Feo na Jueves Santu ta cuminsa sintié. E e ambiente ta calma, tur hende ta ya mi por bisa tur hende manera cabeza cabeza abao, tur hende manera tristo, Manera un meditacion, manera un reflexion. Si, ketu ketu. Un ambiente. Hasta hasta den naturalesa bo ni e para nan fluit, nan bo di bisa. Anto mira con e e situacion a Para cambia cu e e Bierna Santo ta un un ambiente festivo na na beach. Tur ta baha bay beach bay bay. Campa manera di bisa Aruba campa grill. Mester ta tin un hende hacié na modo di bisa cu e sobra a sigui. Awel tiki mi ta kere dja mi la mi dja for tambe no la mi la Venezuela ne website Pero Venezuela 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 ya e paisnan latinonan ta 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 hopi hende hende hopi serio den nan den nan fe den fe catolico sigur. El a drenta si un biaha nos tabata ku ta ku vakansi na Francia mi tabatin un un nos ta bisa penvriendin nos ta skirbi sin conoce otro anto pasobra un seur ku nos frances Tabatin contacto cu un convento na Francia, un convento, un school. Nos haya miedo. Ora bo bay vakantie despues cu bo bay Europa cu vakantie, bo a keda den contacto cu nan, nos a bay bishita nan. Nan ta pega cu Paris. Nos mester yega tal, nos a biaha cu auto di Europa, nos mester yega tal ora, nos a perde manera dos, tres ora. Tráfiko ku tabatin tata den Kuaresma tata. Tur hende tata bai afó. Nan a splika nos, ora nos a yama nan bisa nan ku nos ta pegá den tráfiko, nan di ku nos klopt. Mi kasa ta den área di Web Sander lo tata. Ke men influensha manera Ruan ta bisa, tiki tiki el a infiltrá. Pasobra no lubidá e enemigu no, nos tin un enemigu ku ta enemigu di Dios. Anto, nos ku ta kere den Dios, e ta nos enemigu tambe. E ta purba via nos falta ku Dios. Ya, pasobra Dios no por hasi nada ku Dios, anto e ta usa nos. Pero e ta infiltrá, buska tur sort di manera pa pone hende bira loma pa Dios. Anto e prome e periodo nos ta biba den awor aki ta un periodo hopi hopi tristu, pasobra e ta. E ta trahando duru, anto e ta traha sigur ku hobennan tambe no. Pasobra nos ke lanta ainda ta tene nos un tiro, pero e hobennan ke lanta anto nan ta bai wak e kosnan mundano, e kosnan di goso, e kosnan di alegria, di fiesta, selebrá. Ma nos por selebr'é, konmemor'é ku orashon, ku meditashon, ku reflekshon, asina. Ok, awor ora ku. Cuaresma ta cana e palabra abstinencia. Abstinencia. Yuna ta nifica Cuando bisa pone un cos un banda, ke men nan bisa, anto abstinente ta keda sin come carni. Esei ta abstinente, si, ha, carni. Pero esei ta pa cierto edad tambe, no? So era mucha, fe mucha di un chikito por hasi, ora hende ya sesenta aña si cumi. Ta cos, bo ta, bo ta keda abs, bo tin ora di yuna. Bo tin ora di te di abstene di carni, si. Pero e asunto di. Pero hende malu tambe, hendenan ku. Tambe, tur esei, hendenan malu, hendenan ku sierto dieta, etcetera, etcetera. Ta gewoon kita, pone un kos un banda, no solamente pa kome so. No, un kos ku bo gusta hasi. Un kos ku bo ta gusta òf bo no no ta gusta hasi, hasi. Ah, Tambe. Lo kontrario tambe, si. Si. Pasobra por ta hende bisa, ami Mi sa ku tin poko tin algun bieuchi den den bario ku nan nan famia ta wòri masha pa nan pero nan ta mi famia mi ta wòri nan kuenta nos por bishita nan ya bo por duna bo tempu pa pa algu skucha un hende tambe bo ta wende hopi druk bisa no ami mi por skucha un hende tal hende a bai mi ta no. Tuma tempu, esei tambe ta un ta un manera di sakrifisio, no? Dura hasi algu èkstra di bon. Mi recorda cu tur hende ta scucha becu y bisa nan ta scucha becu den e tempo di cuaresma si na radio. Nan ta si tambe nan ta bisa bueno mi sa mi ta keda drumi dia sabi ta drumi sosca mi curpa nan hende becu den cu nan cu nan cosnan crioyo ta interesante no scucha nos ta siña tur dia nos ta siña algu to tur dia nos ta siña algu nobo. Di cultura pero tambe di nos iglesia di bo fe catolico. Si. Antes antes nos ta corda cu den cuaresma ya esnan cu ta kere den cos nan ta bisa ay den di hopi cos malo ta pasa pasobra cuaresma ta tempo masha peligroso. Diablo ta los. Si, mi kere mencion'é pasobra. No, un pastor a bisa ku tur dia diablo ta los. Bo ta den kuaresma so. Òf ta monseñor Ellis mi a bisa tur dia nos mester alerta. Pasobra di manera masha nos bisa sutil e ta drenta den, no? E ta kita bo, kita bo tino, ya. Anto nos ta kai den e trampa, nos tur. Nos no ta santu. Nos tur ta hende nos ta. Si. Bo ta descuida anto e ora ei ya bo a cay den un trampa. Anto p'esei durante e temporada di cuaresma e ora bo ta tuma echt otro tempo bo tin bo ta haña por ehempel inspiracion o reflexion. Por ehempel no ta propaganda pero nos ruman Leo, Leonardo Leo Josefa ya di Antriol, Leo ta bin Boneiru djaweps ta bin ta yega Boneiru. Anto djabièrnè anochi ta cuminsa nos grupo di oracion. Nos ta invitá gruponan di den parokianan, lektornan, anto kualke invitá, kualke hende ta interesá, nan nan por tuma parti na e reflekshon di shete or pa mitá di nuebe, shete or pa nuebe or. Nos orashon ta shete or, e sita shete or pa nuebe or. Djasabra, esei ta djabièrnè anochi, djasabra anto e rita di nuebe or pa dos or. Den sala Imelda. Tur kos ta gratis. Si tin kos pa di kon ta bisa konsumí gratis, papel, cosa, tur kos gratis. Entonces nos tin eigenlijk kos asina, nos tin un miembro te a kumpli aña na luna di luna di september. En todo kaso e ta regalá nos grupo di orashon e weekend ei di retiro. Algo masha bunita, masha original. Ya. E ta e ta cover tur gasto di e weekend ei. Ya. Pasobra ke algo, algo ofrece e pueblo algo, nos grupo, pero nos ta nos ta envolvi e pueblo djadumingu anochi. E grupo di nos ku nos hende nos a invita. No, dan por bin libramente djabièrnè anochi, shete ora pa nuebe ora. Djasabra den dia di dies, nuebe ora pa dos or. Anto djadumingu anochi e pueblo tambe por bini. Nos a pidi pastor pa hasi propaganda e weekend aki di shete ora pa nuebe ora den misa di Antriol. Esei ta un asamblea. Lea yei di hasié gabi ta hasié. Ta p'esei pasobra nos tin usa e momentonan aki pa para ketu yori. Ta un e momentonan pa reflekshoná riba e esensia di nos fe katóliko ku ta morto, pashon, morto i resurekshon di Hesus. Anto Lea ta bay pa kombersá ku nos, duna charla, papia ku nos. Ami tin un parti djasabra, un pida parti tambe pa Alo Rosea, mi tambe ta tene un charla pero e ta ful den su man e weekend. Anto e ta bay hasi tambe orashon di sanashon. Pasobra sanashon ta masha importante di nos kurpa físiko, e lo hasi pero tambe sanashon interior. Tin ora nos ta kana por ehèmpel ku duele, sierto duele nos ta tene pegá nos kurason, tin ora sierto rabia. Sierto duda. Sierto miedu. Miedu. Tur eseinan, orashon. E hendenan manera Leo ta un di e pioneronan di Renobashon Karismátiko aña shete shete sinku na Kòrsou. Si. Awor e ora e momentonan ku nos ta para ketu. Leo Leo ta ta un mucha antrion, no bera? Pero la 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 e ta na Kòrsou, anto periodikamente ta bula bin Boneiru. Leo no a biba nunka despues na Boneiru. Ora Leo bai yong E tabata na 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 herencia. Flora Leo bai yong el a keda Kòrsou pero ku kontakto ku Boneiru no. Ma no ku el a biba. I Nos e ta tabata besiña na Kòrsou. Si no? Si, besiña. El a na kas number tres, nos a Na kas number na sinku. Jongbloed? Ah no, ora ta Ah, den mucha. otro banda. Na otro Bai banda. na Aha, straat, si, si. si. Pero Ahora el e bai mester el bai den Sint Domingo skol aki nan si tòg? Segun e lagere skol si el a bai segun e. El a kaba. El el a konta. El a bai el a bai. Leo ei na skol. Tempu ku nos a bai Sint Domingo Sí, ta posibel. Anto e e parti di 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 ku nos a bisa Kuaresma mes ora ku su final ta bai bira. Kuaresma, Kuaresma nos a kuminsá ku shinishi e ta kuminsá ta sigui bai kaminda awor nos ta na net mitad di Kuaresma di tres siman. Anto manera den e buki den e kalendario aki nos haña tur e e E si tur informashon e fechanan e ta kana ku nos bisa ora nos por lesa den beibel tambe anto e ta bini ora e dumingu rama dumingu rama anto despues ta bini e siman ei nos ta e web santu web santu ta algu masha masha importante no un fecha masha pa nos rekorda nos ta bisa ultima sena pero nos por konsider'é komo e nos promé eukaristia pasobra esei ta eukaristia ku Hesus a bisa. Esaki ta mi kurpa, esaki ta mi sanger. Tuma i esaki ta mi kurpa, tuma i bebe. I sigui hasi esaki na akordamentu di mi. Anto esei nos katólikonan ta hasi, p'esei tur dia tin santu sakrifisio di misa. Di ora pastor na un libro pero rònt mundu en general tur dia. Anto no un misa, so ora bo bai afó tin ora hende ta kana komo turista wak e misa, un misa ta un sei altar, misa tuma lugá. Tòg? Sí. Awor esei ta un di esensianan di nos Eukaristia. Tin algu tambe ku hopi hende ta bisa, wèl ya, ami ta resa, sí, mi ta resa hopi, mi mes ta resa na kas. Resa na kas ta bon. Nos mester resa na kas. Pero e orashon pa bai huntu, bai selebrá Eukaristia ta hopi importante. Hesus tambe por a resa. E ta no di bai ku niun hende bai resa. Hesus ta yu Dios tin kontakto tremendo. Resa na kas mes. Si, Hesus a aleha su el a bai resa den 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 desierto, el a resa den boto, a resa riba seru, no? Aleha su mes pe resa, pero Hesus ta bai stoa. Hesus ta bai ora bo bai bo ta forma un komunidat. E union ei. Ta forma un forsa. Sí, un forsa pa bo duna. Anto e huntu bo ta duna huntu e alabansa na Dios, e gradisimentu na Dios. Anto p'esei nos ta bisa ku, ya, no no bisa ku tin hende ta bisa nan ta misa paso pa paso e misa yen hende tin hende, e tin luga pa sinta. Si bo mester para bo ta stima e kos tantu, awendia tin stoel bo ta sinta pafó. Anto no wak solamente televishon tampoko, esei tambe ta un di e trampanan di enemigu. Ya, ku e ri e bisa ami ta wak na televishon. Bes baby, mi ta wak na kas. Si, si, si. No, ta hopi, wèl esei ta web santo. Web santo tin hopi kos mas alrededor di web santo. Hopi kos. Tambe di pia, simboli, e simbolismonan ei no, ta masha bon pa nos sa nan kinan ta. Hesus a laba pia. E laba di pia ta ta un akshon, un simbolo di humildat. Ya, un simbolo di mi ta, ya, mi ta, si, aha. Ta p'esei nan tabata kere Hesus laba nan pia. Hesus a duna nan ehèmpel, pasobra katibunan ta laba pia di shonnan, promé ku nan kome, e hudiunan. Hesus a duna nos ehèmpel ei di humildat, di sirbi, sirbishi. Anto, ya, Hesus a tuma, el a, no, el a instituí den momento ei Santa Eucaristia, Web Santo. Pero e mes anochi ta sosodé ku ora ku e bai den hòf el a bai resa, nan ta bai bay ku e preso, ya. Pero el a bisa apòstelnan, boso keda warda un rato. Nos tin akinan un kos tan importante ku nos katólikonan no ta komprendé, ta e asuntu di adorashon di Santísimo. E adorashon ei ta e parti ku Hesus a bisa apòstelnan, Keda cuando bisa compaña mi, vigilare, vigilia, vigilar tene warda si, si vigilante keda cu mi. Entonces ta bisa ora Hesus a bay nan a pega soño. Hesus a bisa, Boso por a keda un ratu kompañá mi? Despues el a bisa, Boso drumi numa, bai numa, tuma boso sosiego. Pero esei ta e Web Santu. E anochi ei, anto e ora ta kuminsá e pashon ku ta masha masha importante pa nos para kualke ora riba dje tambe. Pasobra despues ta sigui tur e kosnan ku Hesus a pasa den, Pedro a neng'é. Pedro ku tabata e su su man drechi ku el a skohe, ya. Anto tur esei ta bini, despues ta bini e krusifikashon, su kaminda di krus. Anto esei ta e kaminda di krus nos ta kana den Kuaresma, rekordá esei. Seis siman kaminda di krus. Awor ta tin tres kaba, kaba ta sigui tres mas. Anto kaba ta bini Bièrnè Santu, e tabata hopi di hopi simbolismo. Bièrnè Santu e koló nos a pensa ta kos tristu, pero ta koló kòrá e liturgia ta. Pastor ta bisti kòrá. Pasobra kòrá ta e símbolo di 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 héroe, di mártir. Pero kòrá ta símbolo tambe di viktoria, ya, di alegria. Ya ku Hesus a traves di su sufrimentu el a gana e viktoria. Rònt mundu Bièrnè Santu. Rònt mundu ta selebrá òf ta selebrá Kuaresma. Rònt, rònt. Rònt mundu. Ta bisa ta bisa. Ta puntra mi, mira kuantu kos tin entre Israel ku. Ai, esei si ta un tristesa. Kon e hendenan ta por sirbi òf selebrá Kuaresma? Ami ta kere ku e hendenan ku ta ègt bon den nan bon den nan nan fe katóliko kristian, ku nan ta hasié na nan manera. Mi ta kere e hende no, nan no ta laga ni e gueranan e strobanan. Pasobra por ehèmpel, nos sa ku tempu di por ehèmpel di nazinan ta tin e kamponan di konsentrashon. Ya, concentratie-kampen, ku ta tin, m'a kaba lesa e ultimo, mi ta gusta lesa cosa pa bo sa no. Hendenan ta duna e pastor, ta e pastor será huntu ku nan den e prison, un pida pan, e mes tan kome, nan ta dun'é pa el a selebrá Eucaristia. Ke den momento asina tristu, asina krusial, tòg, ya, bo ta mira ku nan ta kere den e Eucaristia, de pastor ta sirbi Eucaristia, ke pida pan ei. Laga e bira kurpa, so eigenlijk ora di konsekrashon e ta bira kurpa i sanger di Kristu. Ta p'esei nan ta siña nos ora ta kana bai risibí no troika òf kana ku bals den boka ta kon òf yega kon bai kon ta ta òf kaba risibí pasa kumida pero ta sa tin hende sina di prome banki nan a hasi aña òf kualke kos mis den for nan bai brasa den momento momento un masha asina krusial. Ku bo mester tin un rèspèt, un deboshon. Ahí nos falta. Ya. Un deboshon nos falta. Pero, juffrouw Maris, nos tempo a kaba. Sí, el a bai rápido, no? El a bai rápido. Asina tantu kos ku nos. Anto mi ta tin hopi kos, pero ya. Pero nos a gradisí, juffrouw. Masha, masha Mi ta kontento pa mainta, pa nos a papia di e tópiko. Sí, den tur e. Pura ku nos tin tòg tin hopi kos interesante a pasa ku hopi hende por tanto tin pregunta a lo haya kontesta. Ta kere ku próksimo Mi ke terminá ku esaki no ku tempu di Testament Bieu nan ta tin e lamchi no e lamchi puro ya ku ta ku ta sin mancha anto ora Juan Bautista ku ta primo di Hesus a bini Hesus ta bisa ata e lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu anto otro kos tambe e lamchi ei nan ta mat'é ke ta un kos ku sanger bloederig ma ora Hesus a bini ke el a ofresé su mes e ta e lamchi no ke el a El a ofresé su mes sin e sanger, ken sin e asuntu ku sanger si, pero no e asuntu manera nan ta hasi den tèmpel, hasi e kos, kesei no. Anto Hesus a bira e lamchi, e lamchi di Dios. Nos un cosa den nos iglesia tur nos tin tambe orashonnan ku ta klòp presis, ya. Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu, etsetera, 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 etsetera. Pues, Ke mi no ta Mauricio, masha zoma masha danki. na orde Te semper. un otro ocasion. Aha, Oyente, ok. Esaki ta ta bek op e siman aki. Te otro siman, Dios ke. Entrevista cu.